Dalam pelaksanaan pemungutan suara ulang pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan, ternyata masih ada warga nang datang tanpa membawa iKTP sebagai salah satu syarat untuk memberikan hak suaranya di TPS. Petugas penyelenggara pun melarang, namun karena adanya perbedaan pandangan, maka mereka pun melaksanakan hak memilih. Dalam pelaksanaan pemungutan suara ulang pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan pada 9 Juni 2021, ternyata masih ada warga yang datang tanpa membawa e-KTP sebagai salah satu syarat untuk memberikan hak suaranya di TPS. Di antaranya di TPS 25 Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan, terdapat pemilih sejumlah 25 orang yang memilih kada sesuai prosedur, yaitu tanpa membawa e-KTP. Pemilih hanya membawa formulir C6. Petugas penyelenggara pun melarang, namun karena adanya perbedaan pandangan, maka mereka pun melaksanakan hak memilih. Demikian dipadahkan Koordinator Divisi Penanganan Pelanggaran Bawaslu Kalimantan Selatan Azhar Ridani, S.Hi., M.IP, wayah ditakuni Prima TV usai jumpa media di halaman tengah kantor Bawaslu Kalimantan Selatan jelang kamarian Rabu, 9 Juni 2021. Menurut Azhar Ridani, semestinya jika ada peristiwa di TPS, maka model-model permasalahan ini harus segera diselesaikan di TPS. Azhar Ridani menyatakan, dalam penggunaan hak pilih ini ada perbedaan pandangan, apalagi penyelenggara di tingkat PPS ini berbeda-beda, namun pemilih nang kada membawa e-KTP tersebut sudah dilarang oleh pihak KPPS. Plenokan dulu ya terkait atau terhadap persoalan itu. Kami lagi melakukan rapat pleno lagi. Sebenarnya begini, ada peristiwa di TPS, semestinya diselesaikan di TPS juga. Nah, kan seperti itu. Model-model TPS ini harus segera diselesaikan di TPS. Yang kasus tadi itu artinya gimana? Itu dia sudah menggunakan hak pilihnya. Memang kata Pak Ketua tadi ada perbedaan pandangan, gitu kan, terkait dengan penggunaan hak pilih. Ada yang Sehingga ini kan penyelenggara di tingkat TPS ini kan berbeda-beda. Sebenarnya itu sudah dilarang oleh pihak TPS. Seperti itu ya. Memang rumit sekali, gitu kan. Ini persoalan bukan hanya sekedar pemutakhirannya. Iya. Apalagi ini kan tidak ada pemutakhiran lagi kan pasca putusan MK. Sedangkan yang berkaitan dengan beredarnya adanya isu money politik, Azhar Ridani menegaskan sudah mencek langsung ke lapangan wan melakukan patroli di malam sebelum pencoblosan wan kadada menemukan money politik di PSU ini. Pengawasan selama ini. Sampai hari ini ya, proses penanganan pelanggaran kami ya, terkait dugaan money politik, ya, itu kami hentikan. Ya. Karena unsur-unsur sebagaimana pasal 187A itu tidak terpenuhi. Ya. Yang kedua, terkait dengan informasi money politik, kami kan melakukan monitoring, ya, kan, monitoring, patroli pengawasan. Ya, selama ini. Nah, memang di setiap malam-malam kami melakukan patroli itu ada informasi. Informasi. Nah, kami tunggu, kami cek, ya, itu tidak ada peristiwanya. Artinya belum ada ditemukan, Bang? Kami tidak menemukan, begitu kan. Di beberapa tempat yang diinformasikan ya, diinformasikan. Diinformasikan oleh pihak-pihak gitu kan. Sehingga kami menunggu sampai jam 3 dan jam 4 malam subuh begitu kan. Dini hari lah. Iya, iya, untuk melakukan monitoring. Artinya sampai detik ini pun belum ada lah. Sampai detik ini belum ada informasi ya. Belum, ya. Dan kami selalu standby di sekretariat ya, Bawaslu kabupaten kota maupun pengurus kecamatan ya, untuk melakukan patroli pengawasan. Jadi kami H-7 itu sudah mulai melakukan patroli dan pengurus kecamatan beserta pengurus desa kelurahan dan TPS, mereka ada jadwal ya, jadwal bergantian untuk melakukan patroli tersebut. Artinya selama PSU ini bersih dari money politik, Bang lah? Kami tidak menemukan. Tidak menemukan, ya? Kami tidak menemukan informasi terhadap peristiwa dugaan money politik tersebut. Oh. Ya, seperti itu.